Ho fundu ne'ebé apoia husi governu Japaun, hamutuk 339.244, PARSIQ sei habelar kapasitasaun ba munisípiu parte leste, Baucau ho Lospalos. Tersa-feira, loron 27 fulan Janeiru ne'e, selebra kontratu ne'ebé realiza iha Embaixada Japaun Dili. Projetu kapasitasaun ba Eskola Téknika Agríkola iha munisípiu Baucau no Lospalos ne'e, ofisialmente hetan fundu husi projetu asisténsia subvensaun governu Japaun, ho totál orsamentu 339.244 dolar amerikana. Projetu ida-ne'e sei implementa husi NGO japoneza, hamutuk ho PARSIQ, no iha faze primeiru, hahú iha fulan Marsu tinan 2026, ho durasaun tinan 2, husi tinan 2026 to'o 2028. Projetu ida-ne'e ho nia objetivu atu habelar kapasidade eskola formasaun tékniku agríkola, hasa'e kualidade formasaun profesór no estudante sira, no prepara rekursu umanu, liuliu joven sira atu sai líder foun iha setór agrikultura, liuliu iha munisípiu Baucau no Lautém. Governu Japaun liuhusi embaixadór iha Timor-Leste, Yamamoto Yasushi, kompromete Japaun sei kontinua apoia dezenvolvimentu setór agrikultura iha Timor-Leste. Entretantu, Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Veneranda Lemos Martins hateten, liuhusi projetu ida-ne'e sei muda futuru joven sira, liuhusi formasaun téknika kona-ba dezenvolvimentu setór agrikultura Timor-Leste. Portantu, formasaun téknika iha agrikultura mak dalan importante atu hadi'a produtividade, rendimentu família rurál, no fó dignidade foun ba profisaun agrikultór. Serimónia asinatura finansiamentu ida-ne'e importante tebetebes. Em primeiro lugar, ita agradese ba governu Japaun, liuhusi Embaixada Japaun ne'ebé iha Timor-Leste, fó apoiu finansiamentu ba NGO PARSIQ atu bele halo implementasaun programa ida-ne'e ka projetu ida-ne'e iha munisípiu Baucau ba tinan ida. Orsamentu ne'e hamutuk 340 mil qualquer coisa. Entaun, projetu ida-ne'e ba tinan ida de'it, atu fó kapasitasaun iha setór agríkola ba joven feto no mane. Hanesan autoridade munisipál Baucau, ami komprometidu atu servisu hamutuk ho NGO PARSIQ, atu fó ami-nia asisténsia, atu fó ami-nia apoiu para que projetu ida-ne'e bele la'o di'ak. Projetu ida-ne'e la'ós de'it atu fó kapasitasaun ba joven feto no mane, maibé sira mós sei loke laboratóriu ki'ik ida ba produsaun produtu agríkola. Entaun, ida-ne'e importante tebetebes ba ita katak, além de kapasitasaun ne'ebé sira sei fó, sira mós loke laboratóriu ki'ik, i sira mós implementa kedas prosesu tomak ba agríkola nian iha terrenu. Entaun, la'ós de'it ida-ne'e, maibé hanesan autoridade, ami mós hakarak atu servisu hamutuk ho sira, akompaña sira, hodi hatete katak, em vez de ita halo de'it asisténsia téknika de'it, depois implementa iha terrenu, maibé ita mós lori kedas produtu sira-ne'e ba merkadu. Entaun, iha ne'ebá ita bele halo ona ligasaun merkadu ba Sentru Dezenvolvimentu Komunitáriu ne'e. Programa ida-ne'e ne'e ba tinan ida de'it. Entaun, se tinan ida de'it, ita hotu tenke komprometidu atu bele akompaña didi'ak, atu simu projetu ne'e ho didi'ak, atu bele prodús buat ruma no rezultadu ne'ebé di'ak. Entaun, joven feto no mane ne'ebé sei liuhusi Sentru Dezenvolvimentu Komunitáriu iha Baucau, sira sei kapasita sira-nia an ho didi'ak, i sira sei hetan merkadu ida ne'ebé di'ak ba sira-nia futuru. Tinan ida, ha'u hanoin tinan ida la sufisiente, maibé do que nada. Tanba tinan ida de'it ne'e maka ita tenke aproveita ho didi'ak saida maka PARSIQ sei halo. I ha'u fiar katak ho lideransa Señora Junko Ito ninia lideransa iha PARSIQ, sei loke tan servisu asisténsia iha setór balu tan, ba setór produtivu. Ne'ebé ha'u hanoin, PARSIQ sei halo buat ne'ebé ki'ik, maibé valioza ba asuntu agrikultura nian. Reprezentante PARSIQ, Ito Junko dehan, PARSIQ iha esperiénsia tinan naruk, husi 2002 to'o agora, sempre servisu hamutuk ho komunidade rurál, hodi dezenvolve ekonomia lokál. Iha tinan dahuluk projetu ne'e sei hala'o atividade iha Sentru Dezenvolvimentu Komunitáriu Baucau, no iha tinan daruak sei estende ba Eskola Téknika Agrikultura Dom Bosco Fuiloro iha Lautém. Projetu ida-ne'e sei implementa ho kolaborasaun ho eskola agríkola privadu no Sentru Tékniku Agrikultura privadu iha rejiaun leste. Iha mós atividade prinsipál sira, inklui estabelesimentu laboratóriu simples ba analiza rai, produsaun materiál agríkola, melloramentu rai husi materiál lokál no naturál, atividade divulgasaun ba agrikultór sira, formasaun iha jestaun emprezariál, produsaun no distribuisaun produtu agríkola, apoiu ba estudante no profesór atu dezeña ideia negósiu agríkola. Ohin ami NGO PARSIQ, hamutuk ho Embaixada Japaun, organiza serimónia asinatura projetu foun, kapasitasaun ba Eskola Tékniku Agríkola iha parte leste iha Timor-Leste. Projetu ida-ne'e atu hahú iha fulan Marsu, ida-ne'e, ba durasaun tinan rua. Tinan primeiru, hamutuk ho Sentru Dezenvolvimentu Komunitáriu Baucau. No tinan segundu, iha Eskola Tékniku Agríkola Fuiloro, iha Lautém. Di'ak, obrigadu barak. Ho projetu ida-ne'e, Governu Japaun, Timor-Leste, Autoridade Munisipál Baucau, no PARSIQ hatudu kompromisu forte atu investe iha edukasaun, agrikultura no futuru joven sira, hodi garante dezenvolvimentu ekonómiku sustentável iha parte leste husi nasaun. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.